Et les voilà partis pour la cinquième, le prix Jean Laborde. Il y a 2300 mètres à parcourir pour des sujets âgés de 4 et 5 ans. Tarandole a pris un bon départ, de même que Bénévolo de Pavant. Mais il n'y a pas beaucoup de rythme au passage devant les tribunes. Titan de Maulde galope en troisième position à l'extérieur, s'appuyant beaucoup sur son mort. À sa hauteur se retrouve Unique Land, qui également tire double, fracassé. Et cinquième dorénavant, galopant devant Makila de Colongue, en dedans Zaneta, au centre Ungaro, en dernière position Farce du Pécos. C'est l'entrée du premier tournant et c'est Bénévolo de Pavant qui se dévoue maintenant pour prendre le train à son compte. En deuxième position, Unique Land qui ne se détend pas trop. À sa hauteur, Tarandole au quatrième rang vient ensuite fracasser. À sa hauteur en dedans, galope Zaneta. À leur extérieur se retrouve ensuite en 7e ou 8e position, Ungaro au tout dernier rang, galope Farce du Pécos. La Miligno posée pour retrouver comme leader Bénévolo de Pavant, en deuxième position Tarandole, au troisième rang Unique Land qui s'est quelque peu détendu maintenant sous la main de son jockey, en quatrième position se retrouve en dehors Titan de Maulde, en dedans Zaneta, fracassé, devant encore Makila de Colongue, tous très bien groupés, le rythme n'est pas très élevé, en queue de peloton, Farce du Pécos et Ugaro. Ils sont maintenant dans le tournant final. On retrouve comme leader Bénévolo de Pavant, en deuxième position. Galope toujours Tarandole, Unique Land sur une même ligne. Zaneta est venu quatrième en dedans et légèrement à l'ouvrage. Farce du Pécos vient quasiment à sa hauteur. Derrière eux se retrouvent Fracassé et Titan de Maulde avec Makila de Colongue. Pour aborder l'ultime ligne droite, on déboule. Bénévolo de Pavant à l'extérieur qui a l'avantage sur Unique Land, devant encore Tarandole, Farce du Pécos, poursuivi par Fracassé, devant encore Makila de Colongue. En dedans, Zaneta ne refait pas grand-chose, Ungaro est dernier. S'en mettant à la distance, Bénévolo de Pavant qui a l'avantage nettement devant Unique Land qui lutte avec Farce du Pécos. En dehors, Titan de Maulde termine bien, en dedans bien fracassé. Sur le poteau, nouvelle victoire pour Bénévolo de Pavant.